Үлэҕэ кэлэргитигэр, уулуссаҕа тахсаргытыгар илиигитин мыыланнан суунуҥ. Бактериялары сыһыарбат сииктээх салфетканнан сотто сылдьыҥ. Тус гигиенаны тутуһаргытын умнумаҥ. Үлэлиир остуолгутун мэлдьи сииктээх тэрээпкинэн сото сылдьыҥ. Тоҕо диэтэххэ, инфекцияны илдьэ сылдьар киһи ытырдарыгар бактериялар салгыҥҥа, араас иттиктэргэ хаалан хаалаллар, быылы кытары тыынар уоргаҥҥытыгар киирэллэр. Күҥҥэ үстэн итэҕэһэ суох уоннуу мүнүүтэ устата үлэлиир хоскутун салгылатыҥ. Куртах чэпчэкитик буһарар аһылыгын сиэҥ. Ол эрэн тотоойутук аһааҥ. Дьиэҕитигэр кэлэн баран бэлэскитин туустаах суурадаһынынан үчүгэйдик ыраастаныҥ. Бу суурадаһын вирустан быыһыа уонна ордук хос чалахайтан босхолуо. Дьиэ салгыннаах буоларын наадатыгар сииктээх соттордору ыйааҥ, уулаах иһити ууруҥ. Тоҕо диэтэххэ вирустар таҥаска-сапка хаайтараллар, онон кэтэр уонна утуйар таҥаскытын элбэхтик сууйуҥ. Үлэҕэ ыарыыттан харыстанар бу ыйыллыбыт дьаһаллары ылынан, сэрэтэр быраабылалары халбаҥнаабакка тутустахха, ыарыыга сыстар куттал 80 бырыһыанынан кыччыаҕа. Чэгиэн, чэбдик сылдьыҥ!